Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Dan progranm ozordi, nou pou adres sitiasyon finansyel pei kot Prezidan Ramkalawan in anons serten mezir ki i pou kapab pran pour soutenir depans pei. Sa in fer dan son mesaz lo Leta Lanasyon. Avek mwan dan progranm ozordi, pour adres sa size, Sekreter Prensipal pour Finans, Msye Damien Thesee, Sekreter Deta pour Finans, Msye Patrick Payet, e Sekreter Prensipal pour Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Msye Alain Renaud. Bonswar e byenveni dan nou progranm. Bonswar. Mersi. Premyerman, ki mannyer zot pou dekrir sitiasyon finansyel pei an se moman? Letan ou regard sitiasyon ki nou pe travay avek ozordi, i annan bokou challenge. Akoz, par egzanp, letan ou regard en pe keksoz ki ti pe arive 2008 crisis, ou still ti annan reveni ki ti pe antre. Me aktyelman la, ou nepli annan sa reveni. E nou as gouvernman, nou pe al zis lo en budget deficit, e nou forecast ki nou pe fer pandan sa 3 an, nou pou dan budget deficit, menm si pou redwir. E sa ki arive, ou bezwen borrow pour meet ou bann depans, akoz napa ase reveni. E sa pour en pei, definitivman, i fer ou det pa soutenab. E nou ankor pe diskite avek bann lezot bilateral partners, multilateral as well, ki mannyer zot kapab asiste nou. Me selman letan ou regard aktyelman, ou bann depans, i pa soutenab pour striktir pei ki ou ladan ozordi. Enn parmi bann pwen ki Prezidan Ramkalawan ti fer resorti dan son mesaz Leta Lanasyon ti konsern Air Seychelles, kot in dir ki gouvernman nepli kapab soutenir Air Seychelles e ki pou annan restriktirasyon dan sa lakonpannyen. Petet ki sitiasyon aktyel, sitiasyon finansyel aktyel Air Seychelles an se moman? Letan ou regard son sitiasyon, i alarming. Akoz menm avan, pre-COVID, nou kapab koze, ti annan en analysis, en business viability analysis ki ti ganny fer. Nou ti commission en independent airline economist, ki li ti fer sa assessment pour nou an Out 2019, pour li revwar striktir Air Seychelles. Akoz Air Seychelles ti vin devan nou pour demann finansman, e letan nou ti regarde, nou ti napa. Prezan nou ti pe mazin pour fer en business case, pour nou al demann larzan enternasyonal. Me avan ki ou ti al fer en business case, ou bezwen fer en analysis pour regarde ki viability sitiasyon Air Seychelles i ladan. Letan nou fer sa assessment, nou'n vwar ki definitivman letan ou regard son ground handling avek cargo, i kapab fer larzan. Me letan ou regard domestik osi, i annan potansyel, kot i ete ozordi, i annan potansyel pour fer plis larzan. Me selman letan ou regard son regional, son international segment, i ti pe zis run at a loss. Menm si avan i ti pe al dan bann lezot pei, par egzanp Lerop, apre i ti koupe, i ti konmans zis regional. Me zis avek sa regional, depi 2017 a 2019, ki pre-COVID, zis sa segment Maurice ki ti pe fer larzan. Mumbai, Bombay, i ti pe fer en loss almost $4 million par lannen. Joburg, almost 1 milyon dolar par lannen. Me tandis ki Maurice, li, son profit ki ti pe fer, ti apepre 2017, i ti konmans 1 milyon, me i ti redwir apepre 800 000 dolar pour lannen 2019. Tananarive, i ti pe fer zis en pti loss. Me letan ou regard son totalite pour nou, definitivman i pa vayab. Sanmenm sa ki nou pe koz avek management Air Seychelles pour zot kapab demontre sitiasyon ki mannyer si zot pou kapab fer sa international segment vayab. Me ziska prezan nou pa ankor gannyen. Me eski gouvernman i annan ase larzan ankor pour inject dan Air Seychelles? Mon konnen PS Finans kekfwa i ava al en pe plis detay lo la. Me an se moman, nou napa. Baze lo restructuring ki gouvernman pe rod efficiency, me selman letan ou regarde, napa larzan ankor pour nou inject sa kantite ki nou ti ekspekte gannyen avek Air Seychelles. Me osi sitiasyon in sanze la. Avan kekfwa ou ti pe regard li en sitiasyon ki kantite airline ki ti pe vin Sesel. Me avek kekfwa i annan plis airline, mon konnen la avek COVID in sanze, me selman potansyelman. Me osi letan nou pe get projection ki nou pe fer, sa level of tourism ki nou ti gannyen 2019, nou pa pou ganny ankor ziska ler kekfwa 2025 ki nou pou ganny sa level, dapre nou bann forecast ki nou pe travay, nou bann model ki nou fer. So, tousala i fer nou en pe enkyet. E kontrerman avek sa ki ou'n dir, dan en interview ki CEO Air Seychelles in donnen resaman, in dir ki avan COVID, Air Seychelles ti pe fer en pti profi. E in osi dir ki pou feed domestic flights, si Air Seychelles pa pe fer son bann international flights, i pa pou viab akoz i pou napa sa kantite, lakantite touris ki pe antre Sesel ki pou, petet ki pou servi domestic flight. Petet Msye Renaud ti a kapab reponn sa kestyon. Ler Mr. Alpheus say that Air Seychelles made a profit or an operational profit, he's including tou sa bann business lines. Sa international was still losing money, but sa ground handling, ek sa cargo handling, ek sa domestic, when you add all of them together, now we make a profit. But parey SS Payet said, those other business lines depend on the tourism generally. Par egzanp, Emirates i sa number one airline ki donn Air Seychelles larzan pour cargo ek pour son domestic network. I pa Air Seychelles. Air Seychelles network i transfer dimoun primarily from India to Mauritius ek osi South Africa. In 2019, Air Seychelles only gave 11% of the tourists to Seychelles. In 2017, 23%. And even this year, with the airport closed, Emirates is carrying 55% of the tourists, and Air Seychelles only 4%. So, ki arive, as Patrick is saying, so business model, some of their business lines do not depend on their international. For example, sa domestic airline depends, the only way domestic will fail, or cargo will fail, oubyen sa ground handling will fail, i si nou destination fail. Akoz i annan 14 airlines, 14 airlines that was coming to Seychelles. This is what feeds the ground handling. Sa i sa feed sa domestic. Sa i sa feed sa cargo handling. The only one that is a challenge is sa international, akoz there, Air Seychelles has to fight. He has to fight for business ek sa number one airlines in the world, Qatar, Emirates, British Airways, and also new airlines. So this is the reality of what Air Seychelles business model is at the moment. And as Patrick said, we now have a post-COVID-19 situation. Civil aviation started in 1944, really, international civil aviation, ek sa Chicago Convention. The last time our world saw a crisis like this was 1918, the Spanish flu. So we are seeing something never seen in over 100 years. Our airport was closed for the first time in over 40 years. What happens next may not resemble what happened before. So we have to think, like, in these terms. Ok, nou pe dir ki sa bann lezot airlines petet ki pe feed, ki pe fer ground handling, Marseille, whatever. E nou konnen ki si sitiasyon COVID-19 i kontinyen or si i agrave, e sa bann airlines, nou konnen ki annan bokou airlines ki'n fayit, i annan ki osi petet pe al dan sa laliny. Si sa bann airlines i deside pour zot aret vin Sesel, e nou, nou en pei ki depan lo touris, petet, ki pou arive? Letan ou regarde vre, kekfwa, letan nou ti konmans the international segment, pour nou, nou ti dir ki nou bezwen en garanti. E nou ti servi Air Seychelles as the guarantee pour fer sir ki i pe anmenn touris Sesel. Me statistics in demontre ki definitivman sa in sanze. Avek sitiasyon ki pe arive dan lemonn, ou vwar ki, ok, Air Seychelles in konmans al regional, me i annan bann plis latraksyon ki ou'n anmenn avek bann lezot airline pour vin isi. E zot, letan ou regarde sa kantite touris ki zot pe anmennen, PSA, nou annan bann statistics ki kapab demontre sa. Me pour nou, par egzanp, annou get en airline, annou get en lot pei, ki kekfwa nou kapab pran en pe son konpare. Annou get Maldiv. Maldiv ozordi, i napa airline li. I annan domestic airline. Me 2019, avan COVID, i ti annan 1.7 milyon viziter. E letan ou regard statistics, ou war sa grow ki'n gannyen. Me eski nou krwar ki si, par egzanp, sa international component i arete, nou pa pou kontinyen ganny touris? I annan bann sitiasyon ki ou kapab fer charter flight osi. Par egzanp, nou konnen i annan sa argument ki pe ganny diskite out there, ki pe dir ki wi, Air Seychelles definitivman in ede pandan sa letan ki nou'n pase pandan COVID, me selman ti annan lezot opsyon. Par egzanp, ou ti annan Emirates, ou ti annan Ethiopian Airline, ki ti pe ofer cargo flight, repatriation flight, charter flight. Eski dan sa bann senaryo, ou pa ti pou ganny en cheaper option, ki la, ou pe run at a loss as a country, letan ou gete dan totalite. Si par egzanp, annan spesifik bann charter flight option, me selman letan ou regard sitiasyon touris, mon krwar pa si nou pou dan sa sitiasyon, baze en pe lo bann prozeksyon ki nou fer. Definitivman, mon krwar i pou annan airline ki pou egziste, baze lo sa market, niche market ki nou annan. E nou pran legzanp Maldiv pli boner. Me selman, pour nou, sanmenm sa ki nou demann Air Seychelles, pour vini prezant en business case avek nou, pour nou regarde si sa nou kapab peye as a country. PS i kapab donn en pe lenformasyon ki kantite depans ki nou'n depanse avek Air Seychelles depi 2012. Vre, letan Etihad ti sinyen lagreman, nou ti take over liability, me selman nou kontinyen, as gouvernman, pour inject kapital dan Air Seychelles. Me la, gouvernman pe revwar son bann depans an antye, i pa zis Air Seychelles. I tou SOEs osi pe pas dan menm senaryo pour regarde si soutenab son bann SOEs. So, i bann model analiz ki nou pe fer. Sanmenm ki Prezidan in demann sa kestyon lepep Seselwa e Lasanble, eski soutenab pour nou annan sa international segment? I byen ki annan en diskisyon nasyonal lo sa size. Mon konnen ki i annan bokou ki'n sorti. Par egzanp, i annan ki'n dir ou koumsa, why not to privatize Air Seychelles? Me letan ou regard bann return baze lo sa analysis, i pe dir ou return of equity i negativ 16%. Me letan ou regard sa, menm ou pou ofer the shares to the private sector, ou sa menm Seselwa there, zot pa pou le aste akoz pour zot i pa viable. Zot pou invest zot larzan, me selman zot pou ganny negative return. E as en shareholder, kekfwa, i pa atraktiv pour fer li. So, i bann diferan senaryo ki Air Seychelles, modeling ki Air Seychelles i bezwen prezant devan gouvernman pour demontre nou e zistifye sa international segment. So, pour nou, i en diskisyon ki nou pe kontinyen fer avek Air Seychelles. Eski ou pa krwar ki nou menm, nou petet gouvernman ki'n touy international operations of Air Seychelles avek sa lakantite airline ki zot pe les antre dan pei e frekans sa bann vol par semenn? Wi, sa i en bon kestyon. When Air Seychelles, we created it, when I joined Air Seychelles, I was with Air Seychelles for 15 years, 15 an. E pour mwan, i en marvelous journey, and I will always be an Air Seychelles man. When Air Seychelles was born as an insurance policy, Léman was a different place. Nou, Air Seychelles was carrying 80% of the tourists. Today, i a different cake sauce. We have lots and lots of airlines flying here. Let's ask the question. Back then, it was an insurance policy. La konmela la, in 2021, what does it mean to have an insurance policy? Would all those airlines stop flying? Here's what actually happened. Emirates became our number one airline. They have invested lo sa route. It's important for them. The minute tourism started to pick up, they came back. When cargo opportunities showed, they came back. Ethiopian came back. When I look at the end of 2020, which airlines were back? It was again the same top five airlines that were here before. You had Qatar, you had Emirates, you had Edelweiss, you had British Airways. These were the sa successful airlines. So, The world is different. I annan kantite airlines and they make money on this route, and Seychelles is an attractive destination. And they are connected to these long destinations where, par egzanp, Europe. Air Seychelles ek son A320neo does not reach our major markets. So, parey SS Payet said, in 2011, we only had 193,000 tourists. Air Seychelles had 43% of that market. In 2019, we had 360,000 tourists. 86% increase. I mean, Air Seychelles only had 11%. So all of this growth was fueled by son lot konpannyen aeryen. So, like Maldives, like other countries, we have seen that our destination is attractive on its own. And so we have to look at it, so sa debate is what is the meaning of sa insurance policy pour Air Seychelles? See, they have a regional network, but it's not bringing tourists. Then the question is, what is its rationale? And that's a debate, and as Patrick said, we have to discuss and inquire about that. E mon tann ou dir pour dir Sesel i en destinasyon attractive e ki Emirates li in kapitaliz lo la. Me petet, eski ou pe dir mwan ki petet Air Seychelles i napa en bon plan stratezik pour li osi kapab kapitaliz lo la? Wi. Sa i very important to understand. Air Seychelles business model, zot pran A320 Neos. Those planes have a stage length, maybe they can reach Tel Aviv 6 or 7 hours. So you draw a big circle around Seychelles. Where are the big tourism markets in 6 hours? Addis Ababa, Dubai, Johannesburg, Mauritius, all of the big places like Colombo, we already have airlines. So Air Seychelles isn't reaching the big, expensive tourism markets in Europe and elsewhere where you have high-paying thing. And even so, within that region, Air Seychelles is flying between. The reason they bought the 320 Neo, they have more seats. So their business model requires them to fill up sa bann flights ek sa workers, ek sa people who are not tourists. If they're not successful lo sa objective, then you have a very fragile business model. Par egzanp, si en South African airline antre, what happens to sa Joburg route? Si Air Mauritius revive and vin andan, what happens to that? Si Air Madagascar. So i a fragile network akoz sa volume is small. This is why they go for sa transfer traffic. So, no, the actual tourism is being driven by sa bann lot area in our important tourism market. Bann lagreman, par egzanp, pour Air Seychelles kapab travel dan sa pei. I bann lagreman ki i allow si sa pei i annan zot airline pour zot vin Sesel. Wi. So, definitivman, si ou'n sinyen lagreman, par egzanp, ek Maurice pour Air Seychelles ale, demen Air Mauritius i kapab antre. Si sa demand i there, they will definitely come. Yes, par egzanp, so, Tel Aviv. Yeah. Air Seychelles vin ek nou, they told us, "Okay, we have Tel Aviv, and we're gonna make all that money on Tel Aviv. Yeah, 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 and they're gonna fly so many flights." The next week, El Al, Arkia is also coming, akoz zot osi see sa demand. And Air Seychelles was trying very hard to say, "Hey, can we keep down sa lot konpannyen aeryen?" But no, akoz parey sa lagreman ki i bilateral. Yeah. So sa demand will be filled by another airline. An sa ki konsern det Air Seychelles, mannyer mon konpran, Etihad in ofer en rediksyon 79%, me bann bondholders, zot in ofer zis 20% rediksyon. Ki gouvernman pe fer pour petet ganny en meyer deal avek sa bann bondholders? Definitivman, diskisyon i ongoing. Nou pa pou kapab donn bokou detay as such an vi sa bann diskisyon ki pe ganny fer. E natirelman, proposal ki gouvernman ti met avek zot pour en rediksyon apepre 72% lo sa bann det ki nou dwa sa bann bondholders, e zot in come back avek en counter proposal. Zot pe vwar, natirelman, posibilite ki Sesel i pick up son lendistri, nou ganny plis touris e Air Seychelles i re-pick up. Me sa, parey nou'n war, sa pick up pa pou pran lefe imedya. So, nou pa dan pozisyon pour vreman settle sa kantite det ki Air Seychelles in pran avek sa bann bondholders. So, nou bezwen kontinyen. Lekel bann dimoun ki pe fer negosyasyon lo kote Sesel e lekel sa bann bondholders osi? Pour nou, i bann dimoun baze UAE. dan UAE market, akoz sa bond ti ganny, i pa zis lo kote Air Seychelles, me sa bond ti ganny ofer avek bann partener airlines ki ti almost $1 billion. Me selman ladan, Air Seychelles, li annan son konponan 71.5 milyon dolar. Wi, ki nou'n fer nou, gouvernman pe diskite internal avek Air Seychelles, me selman vi ki sa bond in sinyen avek Air Seychelles, Air Seychelles in appoint en dimoun legal pour fer sir ki at least, letan negosyasyon, sa dimoun legal osi prezan, ki i kapab defann nou case. Mon konnen zot, sa bann bondholders, zot in appoint apepre, zot pa'n appointe, i annan trwa dimoun ki'n zwenn ansanm, trwa, kat bondholders, me selman lenformasyon nou napa detay lo tou sa bann bondholders. Letan nou regarde, kalkile, lenformasyon ki nou annan, sa bann dimoun ki pe diskite, i apepre zis 15% total bondholders. So, en keksoz i kapab demen ou agree avek sa trwa, kat dimoun. Apre letan i ale dan meeting, i pa ganny aksepte. So, sanmenm sa ki legally nou pe vwar tou bann avenues pour nou fer sir at least sa i ganny finalize as soon as possible. Petet ou pa krwar i responsabilite gouvernman Sesel pour zot petet rod lenformasyon lo sa bann bondholders? Nou'n rode en pe, definitivman, baze lo bann lagreman ki zot in sinyen. Sanmenm sa ki the next diskisyon la avek Air Seychelles, nou bezwen kapab konmans antre. Kekfwa nou pa kapab les Air Seychelles on its own diskite through their lawyer, me selman as gouvernman, the main shareholder, antre ladan, pour nou kapab annan sa plis, donn en pe plis lafors dan diskisyon. Sa 71 milyon dolar det Air Seychelles la, i avek sa combine Etihad avek sa bann bondholders sa, ouswa i zis avek bondholders? Non, total avek Etihad li, i ti annan son liability ki nou ti dwa li, ki'n ganny accumulate over the years. Sanmenm sa ki'n donn nou sa 79% discount. Konbyen ti'n arive sa? Li ti'n al almost $81.3 million. E letan in donn sa discount, i reste 11.5. Yes, pour nou peye, me selman i annan Air Seychelles pour li pey 5 milyon dolar ankor. So, an tou, i apepre 15.3. 5 milyon dolar pour kwa sa? I baze lo sa 79% haircut ki zot in gannyen. Me savedir sa 71 million, sa i pour bondholders, bondholders separe. I annan ki ti'n matir la ki apepre 21.5 milyon dolar avek son bout lentere ki pa'n peye. Apre i annan en bout konponan 50 milyon dolar ki pou matir lannen prosenn. Me selman nou, letan nou ti pe negosye, nou ti dir, let's negosye as a whole. Me pour dir ki premye negosyasyon ki nou ti ganny fer, zot ti dir nou, bondholders ki go back and negosye avek Etihad, akoz dapre zot, Etihad pa ti pe ofer sa haircut. Nou'n negosye avek Etihad, nou'n ganny en better haircut konpare avek premye initial ki nou ti propoze avek zot. So nou'n al devan zot, nou ti dir zot, be la la, avek Etihad nou'n ganny 79%, e ou pe donn nou 72%, i ok, let's settle. Zot revert back, zot dir nou non. So, la la kot nou ete avek zot. Me mon konpran, se det ki Air Seychelles i annan ki pe met li dan problenm finansyel an se moman. E ki mannyer zot krwar ki si Air Seychelles i aret son loperasyon enternasyonal, i pou ede anver son bann det? Petet an vi ki annan sa difikilte finansyel la, i pe vin kot gouvernman pour rod en bailout. E nou pe, prezan nou pe war, an vi ki difikilte ekonomik, sa presyon ki nou annan lo bidze, i annan gro presyon prezan pour nou kapab, on top of that, provide finansman pour bail out Air Seychelles. Akoz depi 2012 ziska 2020, lafen 2020, nou'n akimil tou sa bann det ki'n akimile e bann lasistans ki nou'n donn li, in ariv over 1 bilyon roupi ki nou'n donn li. E ankor pe depan lo lasistans gouvernman pour li kapab fer son loperasyon. So 2020, nou bezwen donn li 6 milyon dolar operational assistance. Sa, e sa ki gouvernman ti'n agree sa pour en peryod 3, 5 an? Peryod 5 an. OK. E avek sitiasyon COVID, in vin devan pour demann lasistans 10 milyon dolar. Ki ankor, nou pa'n dan pozisyon pour asiste. E nou'n war nou selman kapab, on top sa 6 milyon dolar ki nou ti donn li o komansman, donn li apepre 109 milyon roupi pour kouver saler son bann staff. E dan Bidze 2021, nou pou annan en sonm ekivalan ankor pour donn li pour kouver saler staff pour en peryod letan. E natirelman, prezan, ler ou get avek son bann demann ki i pe demande, i rely totalman lo gouvernman pour li kapab operate. E ler nou annan en kriz, natirelman, ler ou annan en kalite loperasyon parey Air Seychelles ki nou pe war i pa soutenab, nou lekonomi mannyer i ete osi pa soutenab, sa i bann kestyon prezan ki vin avek nou, eski nou dan en pozisyon pour nou asiste? Akoz nou bezwen osi admet ki Air Seychelles pa neseserman fer bann desizyon kredib, ler ou get en pe son bann depans over the years, bann challenge ki'n vini, ki'n ganny raise dan Lasanble Nasyonal, ki raise dout lo fason ki in zer son lakonpannyen. E natirelman, prezan, ler ou vin kot Minister Finans, ou demann larzan, avek sa bann plan ki plizoumwen bann plan fe akonpli, e apre, zis pour demann en larzan, sa i bann challenge ki nou annan pour nou petet aksepte kontinyen donn sa lasistans ki nou pa pe war en keksoz ki nou pou sorti ladan. Akoz parey nou dir, si nou pe annan 10, 11% arrival total ki ganny atribye avek Air Seychelles, then natirelman petet nou annan bann lezot airline ki kapab antre e garanti nou larive touris san ki nou poz sa gro risk ki nou annan dan Bidze. Annou port atansyon osi ki nou annan bokou priyorite gouvernman, nou annan bokou proze ki lenfrastriktir ki nou'n petet neglize over the years, ki nou kapab servi sa larzan pour improve nou bann lenfrastriktir ki nou annan, nou kalite lavi. E so, sa balans ki nou bezwen fer, sa diskisyon bezwen fer, ki nou fer. Nou kontinyen donn larzan dan en loperasyon ki nou konnen pou fer pert over bann years ki vini, oubyen nou donn larzan pour provide lenfrastriktir ki alafen nou tou nou benefisye. To add lo sa pwen la, Air Seychelles International cannot help. Akoz sa operation is always loss making. Always. Ler CEO Althea say sa i profitable, si ou add sa cargo, si ou add sa ground handling, e si ou add sa domestic. Sa ground handling alone, Air Seychelles calculated, i make a $8.5 million profit in 2019. Sa consultant calculated 13.5 million. So that money is being used to support an international operation, which is always loss-making. So sa international operation, what they're trying to do is search for a business model where it doesn't lose so much. So, but we are taking away wealth. So if you are to look back and ask ourselves, what is the story of Air Seychelles? Sa international operation is searching for a rationale. Akoz sa cargo, sa ground handling and domestic was growing all this time. But sa international, they tried things, they stopped, they tried, they not, and now they're doing a regional, which they hope will work. But then we have to ask ourselves, all this money we're spending, what are we getting back in value? Can we do something else? Apre osi ki, letan ou regard resours, parey PS in dir ki resours i limite. E as en gouvernman, ou bezwen annan en desizyon ki ou fer. Letan ou regarde, par egzanp, ou annan sekter lapes pe demann gouvernman apepre 80 milyon for lenfrastriktir, ki demen ou kapab ganny en pe plis growth dan sa sekter. Mon konnen ti annan en News Extra zis apre SONA, ki zis apre ki minis ti koze, son press conference, zot ti dir kekfwa zot pa pe war bann larzan ki gouvernman pe mete pour annan plis economic growth. Be bann sekter ki nou anvi devlope. Me i sa balans ki gouvernman i bezwen annan, eski ou pa donn larzan dan sa sekter, me selman ou pe kontinyen donn sa international component, ki li pe zis pran larzan, me ou pa pe war sa return ki ou as gouvernman ou anvi. So, i en balans ki as gouvernman ou bezwen balanse. Vre ou bezwen get li dan son totalite as lekonomi. Wi, e sa bann, all those airlines in complain ek nou that sa ground handling charges are too high. Akoz i pli o? Akoz we need them high to offset sa losses. Si napa international operation, ou kapab lower the ground handling cost, E more airlines pe vini, e SHL can pay its rent, ek SCAA, tou sa, e i annan larzan pour invest in the airport and do other things. So, pour mwan, i not something that we should fear, akoz on the other side, potentially we'll see much, much more. E CEO Air Seychelles i fer resorti dan son interview ki lakonpannyen Air Seychelles i kapab en lakonpannyen ki profitab si i ti napa sa det. Petet, eski, ki zot panse lo la, eski vre sa statement? Definitivman, definitivman non. Akoz mon krwar sa i bann konversasyon ki nou'n annan bokou de fwa, from 2012, from 2017, la ankor. E parey nou war, sa bann plan i touzour baze lo en subvention, en subvention sibstansyel ki sorti lo bidze. Lo li menm, ler ou gete, non. Parey nou'n war, i annan bokou bann, sa ki dir bann experiment ki'n ganny fer lo bann destinasyon, ki en zour nou al Paris, en zour nou al Düsseldorf, en zour nou al lot landrwa. Apre ou bezwen cut back lo la, akoz ou war ou napa sa load factor ki pou kapab allow ou even to break even. So, zot depan antyerman lo sibvansyon gouvernman. E nou pa kapab dir si nou ti napa det, nou ti pou ok. Akoz sa det in ganny zere avek son aktivite li. I pa en keksoz ki'n ganny mete an deor avek li. I son prop loperasyon ki pe zer sa bann det. Son bann desizyon komersyal, petet ki pa neseserman ganny byen analize, nou'n experiment, e nou war tou kou ki Air Seychelles, as much ki pou reste, i pou touzour annan sa lentansyon pour li sey teste en destinasyon li. Akoz se sa ki'n arive tou kou. Nou pa'n kontante pour reste rezyonal. So, ler ou fer biznes, ou pou anvi teste en market, so i fer bann demann pour li ale. E se gouvernman, ler ki bezwen donn bann lasistans osi, pour li kapab kickstart sa bann loperasyon dan sa bann pei ki'n ale. Tousala i bann kou ki gouvernman in bear ler nou'n teste bann nouvo market. So, non. If we had to go back to 2012, and we started this partnership with Etihad Airways, if we were to go backwards in time, what decision would I change? Etihad, help international. We don't need help ek sa ground handling, ek sa cargo, ek sa domestic. Akoz zot, they will make money without you. And then try and make this work. That would have been the proper experiment. But sa international is always loss-making. When we were the only ones bringing in tourists, i annan a proposition pour sa insurance policy. You can argue sa. But si la konmela i an international operation which maybe is not giving much tourism, it doesn't mean no, but we have to ask ourselves, what is sa rationale? Me selman, kekfwa, Maïta, zis kekfwa, mon vin avek sa bout ki mon ti vin avek komansman. Air Seychelles ti prepar en pe son financial. I annan en level ki dir ou level 3 contribution. E sa i revenue avek son bann aircraft costs, avek son bann crew costs, without taking into account bann lezot overheads. Letan ou pran zis sa, sa international segment, it's running at a loss. Avan ki ou pran son bann loan, son bann liabilities pour azoute ankor. So, ou pran zis sa crew cost avek son aircraft cost, savedir sa i zis direct cost ki relevan avek son bann larout, i totalman, i pe run at a loss. Pa bliye, tou an 2012, gouvernman ti absorb tou sa bann cost par 2012. So, ti donn li en clean slate an 2012 avek partenarya avek Etihad pour li kapab operate. E nou'n war, i pa'n kapab. Savedir sa bann det ou pe dir mwan in akimile apre 2012 sa? Wi. Wi, i annan ankor ki'n vini. I annan avan 2012 ki gouvernman in take over. E apre 2012, bann sibvansyon ki nou'n donnen in ariv en ekivalan 481 milyon roupi. Ler ti'n ganny sa clean slate avek Etihad, ti annan bann kontribisyon ki natirelman ki gouvernman ti bezwen fer. So nou war tou kou i pou depan lo en lasistans gouvernman, lo li menm i pa pou soutenab. Petet lekel ki ti deside pour al an partenarya avek Etihad e non pa en lot airline petet, akoz record i montre ki enn de lakonpannyen aeryen ki'n al an partenarya avek Etihad, zot in fayit parey Air Berlin, Alitalia. Petet akoz ki CAA in al avek Etihad? Non, Cabinet at that time ti pran en desizyon baze lo propozisyon ki Etihad ti met devan. Me nou kapab dir, definitivman, i annan lavantaz ki letan nou'n vwar. Me selman, en gro dezavantaz ki nou'n vwar, se sa bann major cost, i annan en pe bann desizyon ki zot in pran, ki anler ou demann kestyon, why? Par egzanp, menm ou war dan bann det ki nou, ki zot in bezwen pe rann Etihad, ki menm si ou'n ganny 79%, ti annan apepre 15 milyon dolar ki zot in inject dan IT system, IBM system. So, i bann desizyon ler ki ou vwar ki as a small lakonpannyen konpare avek Etihad, vre i annan son lavantaz ki'n gannyen, ou'n ganny training, i annan bann lezot eleman ki manrmay in al deor, in ganny sa capacity building, e ou vwar sa bann travayer ki nou'n gannyen definitivman in build sa kapasite. I annan bann lezot lavantaz akoz i annan bann partner airline ki ou'n kapab feed dan zot sistenm. Me selman regarde, i annan bann dezavantaz letan nou gannyen. Nou ti annan 60% shareholding, 40%, zot ti annan en management contract, e defayans ki nou ti annan dan sa management contract, ti napa en eleman performans. Pour mwan, any management contract ki ou sinyen, ou bezwen annan sa level of performance. Kwa ki nou ekspekte avek ou, dan in the next 3 years, avan nou renouvle, ou bezwen en performance related contract, e sa pa ti egziste. So, sa i en pe bann defayans ki nou'n aprann avek sa lagreman ki nou ti sinyen. Me, Msye Renaud, ti Air Seychelles sa bann letan. Wi, Patrick said it perfectly. Wi, it was very exciting pour nou have sa partnership avek Etihad Airways. Wi, nou have access to sa gro network, zot feed nou airline, but at the same time, the best way, I use an analogy, huh? When I went to university, I had a friend who was very rich, and he liked to fly all the time to these places in Las Vegas and California and Los Angeles. And he would drag me along because he could afford it. Imagine if 5 years later, I enjoyed myself. He told me, he sent me a bill for all those things that we did together. I would not have joined him in sa lifestyle because I was never able to afford it. He didn't tell me at the time. Sa lifestyle was much higher than I can afford. And wi, sa parey Patrick in dir, when we joined sa Etihad group, Sabre, nou switch nou SITA, which was very cheap, to an expensive Sabre. La konmela, last year, Air Seychelles switched Sabre back to Hitit. An airline never does this. You do this once every 10 years, not every 3 years. E sa Düsseldorf, nou pran an A330. 6 months later, we send it back. Normalman, si ou proper airline, you plan 5, 10 years in advance. You don't get an aircraft to send it back 6 months later. So sa i sa, but Etihad was growing fast, we have Air Berlin, things like this, and we got ourselves into sa big hole, ek sa partnership. So this is where we are now. So hopefully, the model that they will propose is different. If I use another analogy, one of my favorite movies, see, the thing with forecasting is you never know. So there was this guy, Vin Diesel was in a movie, and he was asked, 'cause he could see in the dark, "Look ahead, are there any monsters?" He says, "It looks clear." As soon as they move, monster comes out. And he said, "You said there were no monsters, it was clear." "It looked clear. What does it look like now?" "Looks clear." So what happens is you can never know what's gonna come. So when Air Seychelles pran a business plan, we as government, as the people who have to pay the bills, when they tell us, "Looks clear," is it really? And are we gonna lose a lot of money? So this is what the debate is about. OK, an 2008, Air Seychelles ti anbark lo en plan restriktirasyon pour 5 an. Petet kote Air Seychelles i ete lo pour delivre sa plan, e eski in en sikse pour redwir son bann pert ki ti pe fer? Non, 2017, i ti konmans son plan an 2018, 2017, letan i ti konmans avek sa plan, letan ou regarde, sa plan i nepli egziste konmela avek sitiasyon COVID ki nou ladan. Me selman, mon pran an kont, ti annan enn de trwa keksoz ki zot ti pe demande. Par egzanp, premye, se pran sa 30 milyon ki Etihad ti annan bann liability, par egzanp, ti annan bann lease of aircraft ki zot pa ti pe peye. Tou sa bann liability, met li into en put option agreement ki nou ti'n sinyen. Apre, pour nou konmans peye konmansman 2023. Ki Air Seychelles konmans peye 2023, e sa servi en government guarantee. Ti annan sa konponan ladan. Second component ti 6 milyon dolar ki gouvernman ti bezwen mete dan son bidze tou le lannen, konmansman 2018, pour inject into Air Seychelles. Letan ou regarde, par egzanp, nou regard 2017, 2018, Menm si ti annan improvement, me selman the international segment i ti pe run at a loss. Me letan ou regard son totalite, akoz gouvernman ti annan sa 6 milyon dolar ki ti pe inject, i ti pe still run at a loss. I ti annan improvement, baze, be selman i pa ti ankor annan sa totalite ki nou ti ekspekte. Me definitivman avek 2020, sitiasyon ki mannyer, avek COVID, sa plan i nepli egziste. So, Air Seychelles li bezwen kapab revamp li, vwar ki i pe ekspekte in the next 5 years, e diskit ek gouvernman ki ekspektasyon i annan avek li, revwar son bann business model pour fer sir ki, akoz sa business model ki nou ti annan i nepli soutenab, baze lo current economic lanvironnman ki nou ladan. Konbyen lasistans finansyel ki gouvernman in donn Air Seychelles pour sa dernyen 10 an, e konbyen ladan ki'n donnen apre 2018? Oh, well, ler nou get tou bann liabilities ki nou'n pran avek li, depi nou'n siny lagreman avek Etihad, apre tou bann lasistans, sibvansyon ki'n vini, i ariv 1.07 bilyon roupi. E from 2018, non, apepre, si nou gete, apepre 6 milyon dolar ki nou'n donn li. E sa, i pa menm kont sa 6 milyon dolar ki nou'n sipoze donn li from 2018, even 2021, nou pankor fer peyman. E zot pou fer sa peyman, swa avek, parey ou pe dir, avek sitiasyon aktyel, finansyel aktyel pei, zot pa pou kapab fer? Well, sel langazman ki nou'n donnen pour le moman, se kouver zot saler. So, sa lasistans saler, parey in ganny fer pour 2020, pou ganny fer pour 2021, pour en peryod letan. E dezyenmman, lot komitman ki gouvernman pe fer, se pour basically take over sa bann det ki annan avek bann bondholders, avek Etihad, me selman pour negosye en rediksyon dan sa bann bill, an vi ki nou pa dan en pozisyon pour nou pey sa over 140 milyon ki annan. So, selman nou pe demann sa haircut, basically. Ki mannyer kontribisyon ki gouvernman i fer dan Air Seychelles i konparab avek sa ki Etihad i fer, vi ki li osi i en shareholder? Air Seychelles, parey nou konnen, i en konpannyen li. Savedir en konpannyen i sipoze lo li menm pe kapab operate, i fer en return lo sa bann envestisman ki i pe fer. Gouvernman i annan 60, Etihad i annan 40, e avek lagreman ki ti ganny sinyen an 2012, Etihad osi ti met en shareholders loan dan Air Seychelles. E nou'n vwar over the years ki annan bokou bann sonm ki'n ganny written off osi pandan 2012 ziska even 2017, ki Etihad in bezwen write off. E ki nou, nou pa neseserman aware, even if nou'n ganny dir ki annan bann profi ki'n ganny fer pandan bann lannen ki'n vini. E alor, sa i enn bann konstrent nou kapab dir ki nou annan. E apre, bann plan restriktirasyon, i sa bann plan ki prezan ki vini, ki demann lasistans gouvernman. Akoz nou, nou'n basically pey tou sa bann loan ki ti annan outstanding from 2012. Savedir sa ti nou lobligasyon. Nou ti ekspekte kapab annan Air Seychelles ki ti kapab oper lo li menm. Me selman malerezman, sa i pa'n leka. E even if i ti a vini pour demann en lasistans, akoz mete nou konnen klima sa lendistri mannyer i ete, i pa enn ki serten. I tre konpetitiv, e sirtou ler ou'n fer open sky, ou ti ava ekspekte gouvernman fer en lasistans. Me selman sa bann lasistans ki nou'n fer, i pa'n enn ki zistifyab ler nou'n gete. In tro, bann desizyon in pti pe tro risky, en zone al isi, en zone al laba. Si ou get bann depans osi, bann depans management packages, i enn ki vin an kestyon ler ou gete, in ganny raise dan Lasanble, bann kalite akomodasyon ki nou pran at son cost, bann travayer osi, serten nivo osi, sa bann package ki ganny peye. E sa i enn bann challenge, bann parastatal ki nou annan isi. Nou, bann parastatal ki pa neseserman pe fer profi, i pey bann higher package, ki pa remunerate li avek en saler ki ou sipoze donnen dapre ou reveni ki ou pe zere. So sa i touzour enn bann challenge. E alor, ler nou gouvernman, lo central government, ou pe fer sakrifis, ou pe dir travayer, nou pa pou kapab increase saler, nou pa pou kapab, nou pou annan freeze lo recruitment, tou le lannen dan bidze, i pe fer tou sa sakrifis, e pour li tir en chunk pour donn en lakonpannyen, mon kapab dir, i fer mal. Akoz nou bezwen en pe pli responsab avek sa resours ki nou annan. So nou annan, so gete, nou kapab dir en santiman emosyonnel avek Air Seychelles. Tou dimoun i kontan dir nou kontan Air Seychelles. E mon krwar sa ki pe plizoumwen la lead sa bann largiman ki pe dir sov Air Seychelles. Alor, gouvernman bezwen realiz en pti pe klerman kwa ki anvi fer. Si nou baz nou lo lemosyon, oubyen si nou get lefe ki devan nou. Akoz even if bann argiman se ki'n vini, konmkwa bann travayer in dir zot in fer bann sakrifis, zot kot in koup zot saler, pour zot lezot staff kapab ganny peye, me sa pa leka. Se gouvernman ki'n vini e in donn sa 109 milyon roupi pour pey tou dimoun, me selman nou'n bezwen fer en capping. Nou'n fer en capping a 30 000 roupi, parey nou'n fer avek F4JR, akoz nou pa kapab plizoumwen kapab sustain sa bann lezot package ki par lao 30 000. E parey dan son diskour Leta Lanasyon ki Prezidan in dir ki in met sa la, in met sa size la, in met avek Lasanble petet pour debat lo la, pour fer desizyon lo la. E si Lasanble Nasyonal i vot an faver pour kit loperasyon enternasyonal Air Seychelles, petet ki plan ki gouvernman pou annan pour koup depans o pli vit posib? Nou bezwen pran li an staz. Mon krwar premye staz ki nou ladan la, se finaliz lagreman ki nou annan avek Etihad. Pour fer sir ki Etihad i agree lo sa sonm pour nou peye. Secondly, e le once ki nou'n fini sa avek Etihad, by 31st of March, the management, savedir the shareholding, gouvernman annan 100% shareholding dan Air Seychelles. E menm son management, the management i ale, e nou, nou pran, nou appoint en CFO avek en CEO. So sa de is back pour nou. E secondly, nou bezwen finaliz lagreman ki nou annan avek bondholders. Trwazyenmman, nou bezwen travay la avek Air Seychelles pour zot kapab montre nou zot business model ki zot anvi pandan sa the next 5 years. E gouvernman agree ki striktir ki nou met Air Seychelles. Dan bidze, nou met larzan pour zot saler. E mon krwar pa si Lasanble Nasyonal pou vot kont sa bidze akoz i annan travayer Seselwa ki an ze, ou bezwen siport zot, donn zot sa sipor. But however, Lasanble i napa power pour li increase bidze. I pa pou kapab, i ava rekomann avek gouvernman si i anvi. E selman at the end of the day, gouvernman pou pran final desizyon. I kapab rekomande pour dir, baze lo son striktir, son bann resers, e baze lo largiman ki nou vin avek. E osi largiman, i bezwen get dan konteks, i pa kapab get zis Air Seychelles, pa get bann lezot konteks, bann lezot macroeconomic indicators ki nou pe donnen. So nou bezwen kapab zistifye osi, demontre avek lepep Seselwa ki gouvernman sa desizyon ki pe pran, once ki konplete, i fer sans pour lekonomi. So tousala i bezwen ganny balanse. Definitivman, sa i en desizyon difisil. Akoz son sel challenge avek Air Seychelles, se son lenpak sosyal. Si demen i deside ferm sa larout enternasyonal, akoz ou pou annan travayer ki pou deside ki ou pou fer avek. E sa i vin pli pir prezan akoz ou annan sitiasyon COVID-19, ki avan sa, ki ta bann dimoun ti ava tourn back dan lendistri tourizm, ou annan ta teachers ki petet kite, antre dan lendistri, ou annan nurses osi ki antre dan lendistri, zot tourn back lo zot bann lendistri zot ti ladan. Me sitiasyon konmela i ete, i en pti pe pli difisil pour zot ki petet ganny en lanplwa. Se sa, mon krwar, sa pli gran dilenm prezan ki fer li la. Me selman COVID, pa COVID, nou pou still annan touzour sa diskisyon lo si nou bezwen en national airline ki pe fer sa larout enternasyonal. E se sa ki pou enteresan ler nou diskite. Dapre son mesaz lo Leta Lanasyon, Prezidan in montre ki gouvernman pa neseserman happy avek lakantite board ki annan dan pei e lakantite fwa ki zot zwenn osi e konbyen ki sa bann board pe kout pei. Ki frekans ki board Air Seychelles i zwenn konman en board e osi zwenn avek gouvernman osi, konmsi ki board Air Seychelles i zwenn avek gouvernman an 2020, e konbyen ki board Air Seychelles pe kout gouvernman Sesel? 2020, zot in zwenn, anyway, plis ki kat fwa, nou kapab dir, akoz every quarter, sitiasyon ekonomik. Mon konnen zot ti pe zwenn menm 2019, preski tou le 2 mwan. Me selman avek sitiasyon COVID, zot in zwenn pour lannen 2020 osi. Bann board directors pa ganny okenn fee. Sa en desizyon ki zot ti pran akoz ti annan reprezantan Etihad avek reprezantan Sesel. Zot ti pe travay pour reprezant Sesel. So, zot pa ti pran okenn fee. Eski i korek pour dir ki Minister Finans in toultan ganny reprezante lo bord Air Seychelles pandan sa dernyen 10 an, e sa reprezantan in osi sinyen pour aprouv tou bann desizyon stratezik ki Air Seychelles in fer? Wi, toultan i annan en reprezantan Minister Finans. Mon krwar ti annan zis en peryod en an ki ti napa. Me selman letan ou lo en board of directors, ou reprezant, i annan set manm, e ou, ou zis en manm. Me sa manm Minister Finans, li, son rol se, si i annan bann alarm bell, i kapab anvoy sa kot gouvernman, alarm, sirtou through the minister, e dir ki i annan en desizyon ki pe al ganny pran, ki bann pros and cons, dezavantaz, lavantaz, e baze lo la, i kapab ganny direksyon lo ki baz ki li pran letan al lo board. Me selman, letan nou regarde, i annan bann desizyon osi ki zot in anvoy lo board ki letan management in fini pran desizyon. E sa pour mwan, it's not a bon governance practice. Sirtou bann strategic desizyon, i bezwen ganny pran par en board. Me souvandfwa nou annan desizyon ki nou ti challenge, par egzanp, Etihad dan de trwa meeting, i annan ki nou'n challenge zot, i annan desizyon ki Etihad, all due respect, in met presyon lo management, e management in pran desizyon, e apre in report avek board. Me i pa sipoze sa practice. I sipoze board pran desizyon, donn sa gidans management e sa strategic direction ki meyer pour travay. So, i annan en pe bann febles ki'n arive dan sa konteks. E lekel dan Minister Finans ki lo board Air Seychelles? Pour le moman, i ti ganny reprezante par Miss Sidna Cesar. Pour konklir, anything else ou anvi azoute? Mon krwar nou tou, nou kapab dir ki once ki ou travel, ou pe travel aletranze, ou pe travel lo airline, you feel very proud to be a Seychellois. E ou tann sa bann lanmizik Kreol, ou ganny sa bann manze Kreol, e ou ganny sa bann fiy e garson ki pe servi ou byen zanti. E pour nou as Seselwa, mon krwar nou feel very proud. Me selman ler ki, letan ou pe pran en desizyon dan pei, ou pa kapab anler pran sa bann lemosyon. Ou bezwen travay pour fer sir ki ou pran desizyon baze lo, en desizyon baze lo data ki ou annan, e ki mannyer ou anvi vwar pei, ki vizyon ki ou anvi vwar pei in the next 5 years. Si i arive ki gouvernman i pran sa desizyon ki international segment i sorti, ou ki zis ground handling avek the domestic, nou bezwen travay pour vwar minimiz en pe lenpak ki kantite travayer ki perdi louvraz i pou arive, i annan, si desizyon i ganny pran, me selman nou bezwen kapab travay, minimiz sa lenpak, e pour vwar ki bann lezot sekter ki ou kapab pous sa bann travayer. In arive, i annan restructuring ki'n arive dan Air Seychelles dan lepase, e mon krwar vre sitiasyon COVID-19 in anmenn plis, kekfwa, defayans pour kapab donn zot plis loportinite. Me dan Bidze, Minis pou anons en pe plan gouvernman the next 5 years, e bann lezot loportinite ki kapab egziste dan bann sekter. So, pour mwan, definitivman, nou pou zwenn ek management pour fer sir ki at the end of the day, letan gouvernman i pran sa desizyon, i en diskisyon ki nou gannyen avek management, avek the board. Met an tet ki ziska 2018, Air Seychelles in fer pert apepre 122 milyon dolar. E pour 2020, 2021 osi, i annan en pert osi ki pe ganny prozekte ki zot pou fer. Met an tet osi ki nou'n deza downsize Air Seychelles e ki nou bezwen petet osi aret, si mon kapab permet servi sa mo, zwe avek bann staff Air Seychelles pour donn zot sa lensertitid tou lazournen lo sekirite zot louvraz, anmezir nou pe sey petet osi defann en kantite sa larout enternasyonal ki pa met zot konfortab, tou le lannen apre lannen pe fer pert, zot pa santi zot konfortab dan lanplwa. E nou'n fer downsizing in the past, ke nou'n sey redwir workforce Air Seychelles, gouvernman ki'n foot the bill, e apre i regrosi ankor akoz bann diferan experiment. SS Payet in dir nou proud pour annan nou prop laliny, wi, nou tou nou kontan nou war nou lake, me selman nou bezwen osi et fran konbyen nou ki ler nou met Air Seychelles avek Emirates, konbyen nou ki tay otour pour al dan Emirates dan plas Air Seychelles akoz sa kalite prodwi ki pe ganny ofer i pli siperyer ki sa ki pour nou. Pri osi i annan en rol pour zwe ladan. Nou'n war resaman kot bokou dimoun pour al Sid Afrik, i swa i divert par Kenya, swa i divert par Letiopi pour ganny better fares, menm si i annan sa lenkonvenyans transit. So, dimoun, lo nou menm nou, even if nou en pe senpatetik, nou osi nou'n fer bann lezot laranzman pour nou prop konvenyans, nou kapab dir. So, se ki nou dir, nou annan en gran lemosyon deor, e sa in touzour la, even depi 2012, avek larantre Etihad, ki ankor prezan. Me selman la, nou bezwen rasyonnel. Nou pou bezwen tir lemosyon, nou bezwen gete nou soutenabilite ki'n pli pir. La, parey mon dir tou, avek COVID-19, nou pou bezwen realis. Akoz nou annan bokou lezot keksoz ki nou kapab fer avek sa larzan ki pe sorti dan bidze pour soutenir en loperasyon ki nou fini konnen depi lontan i pa soutenab. E in the end, petet, maybe si wi, nou tenir Air Seychelles. Ler nou tenir Air Seychelles, si desizyon i ganny pran, la nou bezwen pran bann desizyon ki ankor rasyonnel e fer business sense. Nou pa pou kapab kontinyelman fer bann thought experiment, bann depans ekstravagan, parey nou'n fer over the years, ki apre nou pe come back avek gouvernman pour demann en subsidy. Akoz sa pour nou, Minister Finans, sa in enn mon bann konstrent over the years, zis ler ou war en fe akonpli vini, ki ou bezwen fer bann bailout, kot napa bann diskisyon ki'n ganny fer avek gouvernman, ki ti ganny fer partikilyerman avek Air Seychelles zot menm, e apre ou pe ekspekte gouvernman bail ou out. So nou bezwen wise going forward, ki every cent ki nou fer, from now on, nou bezwen fer li annan en lenpak lo sosyete. I am very proud of Air Seychelles, and I'm proud of the people there. It is one company in Seychelles that has a concentrated talent. When we talk about, all of us are trying very hard, and we love Air Seychelles. I've never met anyone who doesn't want to keep Air Seychelles. But we shouldn't be afraid to change. In 1972, we opened our airport. We were only a domestic and a ground handling at that time. That's all we needed. It's only when we ran into trouble with British Airways and the rest, we decided to go into international. Today, we're at zero. So we have to ask ourselves again, why are we here? Mwan, sa bann people, sa employees who work for Air Seychelles, we are not losing any jobs. We are unleashing incredible talent into Seychelles. Captain Savvy once said, "Air Seychelles is like a mango tree, where I drop the mangoes and everyone steals my mangoes." Sa bann DMCs, sa bann travel agents, banks take our well-trained staff. It'll happen again. And when things improve, then we might have another decision to say, "Okay, now we can do something else." And again, maybe we can make it work now. But I know that the Seychellois today, our people, we solved it then in 1972, and we'll solve it again in 2021. And I have full confidence in our colleagues and our wonderful people that we will solve this as a people together. People should not be depressed. Akoz pour mwan, I see on the other side incredible things. We will have more planes. We will have more tourists. We will have more activity. Domestic, we will see more airlines. And pour mwan, I think we're gonna see a very, very exciting future for Seychelles on the other side. One thing maybe has to change, but on the other side, there's much more opportunities, many more jobs, and much more for our economy to grow. So we have to think of both sides. And sa, I think, is very important for people. We're not gonna collapse our industry in any sense of the word. It's gonna explode, if anything else. Ebyen, mon a dir mersi SS Payet, PS Thesee e PS Renaud pour aksepte pour partisip dan nou progranm ozordi. Mersi bokou. Mersi. Mersi. E pour ou ki'n swiv, mersi e bonswar.